Hello, nan dam cio hna maw? Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Kan hnulei zarh i kan cawnmi a liamcia caan i kan cawnmi hna pawl kha Biakam Hlun chung i Nawlbia pahra timi chung rak cawn a si. Mah khakha Biakam Hlun chungah a biapi taktakmi Nawlbia pahra Pathian nih kan nunnak caah a biapi khun in a kan chiahtakmi a si i cucu kan cawng dih cang hna. Tuzing thawk in kan cawn dingmi cu Biakam Thar chungah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi, a kan chiahtami tlangcung cawnpiaknak in kan cawnnak kha kan thawk ṭhan hna lai. Tlangcung cawnpiaknak hi biapi taktakmi a si. Matthai dal nga le dal sarih chungah tlangcung cawnpiaknak hi kan hmuh khawhmi an si. Hihi Bawi Jesuh Khrih nih nitin te kan nunnak Minung kan nunnak caah a ṭhahnemmi tiang lawng si loin kan thlarau ca tiang in a ṭhahnemmi cawnpiaknak a kan chiahtakmi a si. Cucaah tlangcung cawnpiaknak hi dotkhat hnu dotkhat tein cawn khawh kan rak i zuam hna lai. Bawi Jesuh Khrih nih mizapi kha a cawnpiak hna i mizapi nih Jesuh Khrih cawnpiaknak kha ṭha tein an ngaihnak kha Matthai dal nga chungah kan hmuh. Cucaah tuzing i kan cawn dingmi cu Matthai dal nga caang thumnak in kan thawk lai. Matthai dal nga caang thumnak kan thawk lai. Baibal ca ka rel ta lai. Baibal ca ka rel ta lai i nan lungchung tein khan nan kan zulh na kan zulh ve nak lai hika hmun in kan sawm hna. Matthai dal nga caang thumnak michanbau kan si ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah. Vancung pennak cu nanmah ta a si. Matthai dal nga caang thumnak Michambau kan si ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah. Vancung pennak cu nanmah ta a si. Hihi a biapi taktakmi a si. Jesuh nih mizapi kha a hmuh hna tikah tlang cungah a kai i cuka ah cun a ṭhu a ti. A zultu hna nih khan a velchum ah khan an um hnawh i cuka cun kan Bawipa Jesuh Khrih cu a kaa aa pau i mi kha a cawnpiak hna ee ti si. Mizapi a timi hi Jesuh Khrih cawnpiaknak ngaih ah aa thawhmi pawl kha an si. Cu chungah cun mirum zong an um, misifak zong an um, miṭhawng, mider, minauta zong an um. Mi nih bochanmi zong an um. Cu ticun i cawh ṭhup in Bawi Jesuh Khrih cawnpiaknak kha an ngai. Tlangcung cu kan theih dih ko lai i nawi hrawng khi ka lei kohti an tuknak lei kan zoh a si cun tlangrawn tete a bo tete a um. Khika phan bal min cu kan theih lai. A langhlat zong an hmuh khawh a si. Khi bantuk tein khin Bawi Jesuh Khrih nih a cawnpiaknak hna hi rawn bantuk tete ah a si i cuka cun bo tete a um. Fengbo bantuk tein bo tete kha tete khan um i cuka zawn cun Bawi Jesuh Khrih kha a ṭhu i mi a cawnpiak hna ti kha Baibal nih a kan chimhmi a si. Zeiruang ah dah Bawi Jesuh Khrih nih mi a cawnpiak hna mi a cawnpiak hna tikah hin Bawi Jesuh Khrih hi zeiruang dah a ṭhut kan ti si cun hi caṭialtu hi Matthai a si i Matthai cu Judah miphun a si. Bawipa Jesuh zong Judah mi a si. Judah miphun nih an ngeihmi cu thil biapi a pipami thil kan chim cang lai an ti cun an ṭhut bu tein mi an chimh hna, mi an cawnpiak hna. Mah caah cun Bawi Jesuh Khrih cu tlang cungah a kai i a ṭhu i mi a cawnpiak hna tinak kha si. A tinak a sullam kha mah kha kha si. Lai lei ahcun. mi kan cawnpiak hna tikah atu tahchunh ah keimah nih nanmah kha kan cawnpiak hna, kan cawnpiak hna tikah ka ṭhut bu nain ka dir bu kan cawnpiak mi hi nanmah zong nan lung si deuh, keimah zong ka lung si deuh ve. Ṭhut bu in hiti hna in ṭhut bu hna in in cawnpiak hna ning law nan ngai huam tuk lai lo, nan mit hna ku lai. Zeiruangah kannih lei nih kan i cawnpiak tikah, thawngṭha kan chim tikah, bia kan chim tikah, biatak tein kan chim cang lai kan ti cun dir bu te bakin ciammam tein bia hi kan chim, kan i cawnpiak. Mah bantukin Judah miphun hna nih hin biapi a si cang ti an ruahmi cu an ṭhut bu tein mi an cawnpiak hna. Cucaah Bawi Jesuh Khrih nih hin a cawnpiak hna tikah hin ṭhut bu te bak in a cawnpiak hna i mah khakha an caah sullam a ngei tukmi a si. Laimi kan ruahnak kannih lei hoih in kan chim si cun a huam sasai lo ma, a dam lo ma ti a fawi te. Sihmanhsehlaw biapi mi thil si caah a ṭhut bu tein cawnpiak hna ti kha kan theih ding ah vun langhter ka duhmi si. Baibal ca chungah kan hmuhmi cu michanbau kan si ti a hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah. Vancung pennak cu nanmah ta si ee ti. Chanbau i hngalh i lung i lawmh cu khuaruahhar ngaimi thil pakhat cu a si ve. Cucaah zeidah Bawi Jesuh Khrih nih a chim duh kan ti a si cun mi tampi cu a tlingmi kan i ruah. Zeizong vialte hi bawmh hau loin kan tuah khawh ti aa ruatmi tampi kan um. Keimah ka si bik ko, keimah ka ṭha bik ko, keimah ka thiam bik ko, keimah ka mak bik ko kan ti i kan chanbaunak hi kan i hmu tawn lo. Mah ca cun Bawi Jesuh nih mah khakha a theih. An chanbaunak i hngal hna seh, an chanbaunak hi i thei hna seh tiah Bawi Jesuh Khrih nih a duh caah khan nan chanbaunak i hngal u, mi chambau ka si ti aa hngalmi cu mi lunglawm nan si. Vancung pennak cu nanmah ta a si ti kha Bawi Jesuh Khrih nih hin a kan cawnpiak duhmi a si. Keimah nih ka ti khawh dih, keimah ka ṭhawng bik. Kan class ah ka hawile sinah ka kiangkap ah keimah ka fim bik, ka thiam bik ti lawng tein kar kan hlanmi hi Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak duhmi a si lo. Mi nih zeitindah an ruah ve, mi nih zeitindah an hmuh ve ti midang i an ruahmi kha hmuhpiak thiam, ruahpiak thiam kha a biapi taktakmi a si. Kanmah chanbaunak i hmuh lo i mi chanbaunak lawngte hmuh hi vancung pennak caah dawnkhantu thil a si ti hi kan philh lo dingah langhter ka duhmi si. Bawi Jesuh Khrih le mirum tlangval pa te an i ton tikah mirum tlangval pa te nih vancung pennak luhnak ding caah zeidah ka tuah lai a ti. Bawi Jesuh Khrih nih tuah ding zulh ding vialte kha a chimh tikah mirum tlangval pa cu hnulei ah a tawn ṭhan. Bawi Jesuh Khrih na ngeihmi vialte va zuar sifak va ṭhen hna law rak ka zul a ti tikah mirum a si tikah a ngeihmi thil vialte zuar zong a siang ti lo. Bawi Jesuh Khrih hnu zulh zong a duh ti lo tikah hnulei ah a thawn ti kha kan hmuh. Mirum tlangval pa te aa ruahnak ahcun Bawi Jesuh Khrih nih a ka chimh dingmi vialte hi ka tuah dih cang ko i tuah hau ti lai lo tiah aa ruat. Amah tein cun a chanbaunak kha a rak i hmu kho ti lo. Bawi Jesuh Khrih nih a chimh tikah a chanbaunak kha a tam tuk tikah hnulei ah a tol ti kha kan hmuhmi a si. Cucaah kan nunnak ah kan chanbaunak hi i hmuh thiam a hau. Nifa kan nunnak ah vancung pennak co a duhmi kan si ahcun kan tlamtlin lonak, kan chanbaunak hi i hngalh. Kan lungput a ṭha lomi kha hlawt, thlau, a ṭhami thinlung put kha nunter a biapi taktakmi a si. Keimah ti lungput in chungkhar ah kan nun i Khrihfabu ah kan nun i ram ah kan nun a si cun chungkhar a rawk, Khrihfabu a rawk, kan ram a rawk. Nihin ni ram a buaitertu zong hi Keimah lawng te nih uk rih ko ning, keimah lawng te nih hruai rih ko ning tiah timi lungput nih hin ram hi nihin ni a buaiter a hrawh. Herod kha zoh hmanh u, Bawipa Jesuh Khrih a chuah lio ah khan e naute a chuak cang, vawlei uktu a si lai, siangpahrang thar a si lai tiah mifim hna nih an chimh tikah Herod nih keimah nih uk rih ko ning, keimah nih pennak la rih ko ning, keimah nih kalpi rih ko ning, keimah ti a ngeih ruangah kum hnih tang ngakchia vialte a thah nawn dih hna. Ram chungah ṭah ai hramnak a khat, tlikzamnak an ram chungah khat. Cucaah kan lungput a ṭha lomi vialte kha hlawt hi Bible nih Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a si. Kan chambaunak i hngalh hi a biapi taktakmi a si. Cu kan chanbaunak cu i hngalh in tlamtlinnak lei ah Pathian he karhlan ṭi ding hi Bible nih a kan cawnpiak duhmi a si. Kan thinlung chung i aa porhlawmi, kan thinlung chung i tlang bantuk a sangmi lungput ṭhalo, a thur a hnawmmi vialte kan chambaunak kha i hmu in a tlam a tlingmi Pathian Thiang Thlarau kha kan thinlung chungah kan chiah a si cun vancung pennak hi a hmu khomi kan si ko lai. Cucaah nihin ni ah ka nau le a hlei tein cawnpiaknak a ngaitu vialte sinah langhter ka duhmi cu minung hi kanmah tein Bawipa tel loin a kal khomi le aa hruai khomi kan si lo. A chanbaumi kan si. Cu kan chanbaunak cu nihin ni ah i hngalh in Bawipa bochan in Bawipa Thiang Thlarau kha kan thinlung chung a nunter in kar kan hlan lawnglawng ah a tlamtlingmi vancung pennak chungah kan lut kho lai. Keimah timi lungput hi ṭhum hna u sih. Keimah timi lungput a ṭha lomi hi ṭhumh in hmailei ah mi an ṭhatnak le mi an santlaihnak zong a hmu thiammi si ding hi a kan cawnpiak duhmi a si. Mi chanbau kan si ti kan i hngalh ahcun a lung aa lawmmi taktak kanmah kan si ko lai. Cu bantuk a lung aa lawmmi cu nih cun vancung pennak hi kan co hrimhrim ko lai ti kha tuzingka caan ah Bawipa bia in thazaang pek le sawm kan duhmi hna a si. Hmaizarh ah kan peh ṭhan te hna lai. Cu vial cu tuzing kan cawnnak siseh law nan dihlak a ngaitu Bawipa nih thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Ka lawm.